Иахьа зышҟа амҩа ҳақәу анхаҩы дынхоит аҭоурых ҵаула змоу аԥсуа қьабзи аҵаси иаҵаҽырбо иахьныҟәырго Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭа. Асовет мчра ахаан Дәрыԥшьтәи аколнхара даара ибеиан, егьырҭ аколнхарақәа ирыԥхьагылан. Аԥсны асасцәа дахьқәа анаҭаалоз, арахь акәын иахьымҩахыргалоз. Аԥсуа ламысла ҳаҭыр пату рықәҵаны ирԥылон Дәрыԥшьаагьы, аказы еиҵахара ҟамҵаӡакәа. Абас еиԥш иҟан шықәс 40, 50 раԥхьа. Изеиԥшрои иахьа анхаҩы иҭагылазаашьа ари ақыҭаҿ? Имариоума махәҿала аус зуа иԥсҭазаашьа? Убри атәы ҳзеиҭеиҳәарц ҳгәыӷуеит иахьа зышҟа ҳамҩахыҵыз аԥшәма Алхас Кәарцхиа. Бамшыбзиа, Алхас. Уа бзиала шәаабеит. Бзиала иаабаша шәҭала арахь. Бзиала шәаабеит. Иа, бзиоуп. Амшгьы иахьа ишәхашьшьы, аҭыхра азыҳәангьы иманшәаланы иҟалеит, иара қәак ҳалалаанӡа ашьшьыҳәа иааҭаҳхуеит. Аҭыхра акәзар, жәбароуп ҳара ҳгәы иаахәо, убри ауп ҳара иаҳҭаху. Уи бзиала, бзиала. Шәааи, ну, шәааи. Иахьа амш бзиоуп, аиҭаҳара азыҳәан ибзиоуп, агьиуп. Ари бзиа избоит, абри сҩыза ҷкәынак исиҭан, иара иҭаҳаны 40 аҟынӡа ихаҳан исымоуп аихаҳа акакан. Апекан ихаҳан акакан. Умак аԥсаӡым, агьыӡым рҳәан, аха нас аминистр ииҳәаз ала, ажьҭраҿы хышықәса ҵуеит исымижьҭеи иҿалеит. Аха абри ҽакуп, хкыкуп. Нас агәаӷьала рымҳәои иара акакан ала? Акакан ала иҟасҵеит, абыржәы иахьа иацы иҟынӡа иҟасҵаз аҿы игәылҵуа иалагеит. Аҿгьы аатит. Иаатит, шьҭа, нас ахҿарахь ҩеип ҳәа сгәы иаанагон. Иаанаҵо збар сҭахуп, аԥашә иамоу. Иахьа шәызҿуи? Иахьа амш как раз нас ҳарҭ ҳзыманшәалоуп, амра шӡым, егьыӡым, ишәшьыраӡа иҟоуп, аиҭаҳатә апомидор ыҟоуп, апырпыл ыҟоуп, аца, азла, нас исеидыруа, аԥсуа итәы иоуп, аџьышьгьы ыҟоуп, аџьымшьгьы ыҟоуп, аха ахәыла иҭаҳҳароуп, ахәыла аԥсуа итәы, нас аҩԥсы бзиала уаабеит ҳәа данаауга, ҩык, ӡык, егьик, нас џьынџьыхәк ҳазырҳәоз еиԥш, хәыла рҿык, нас ус ауми изыҟоу? Еи, нас абас, абри. Рыбзаруа, еи. Еи, аԥсуа џьыш ҳәа, аԥсуа џьыш, еи, агьама змоу, афҩы змоу, еиҭаҳҳаит абас, шьоукы имаҷны идыргыланы иҟарҵоит, ҳарҭ еиҵыхны иҟаҳҵоит, ахы ибзиахаратәы ҳәа, нас абри абыржәы ицәырҵыз ауп, аҵхны иубозаргьы, ахы абас иҟалахьеит, шьҭа макьана ҳәа. Вот. Иҵегь иҟәазхоит, ари иахыҵуа ҩымз-хымз роуп еиҭаҳаз аҿы. Аџьышфҩы ухылоит ҳәа. Егьи абри зегьы ҟаҵаны иҟоуп, нас иахьа шьымҭан ицҳхыз ауп еиҭаҳатәы. Ари апомидор. Ари апомидор, уа, Анаида ҳәа, нас, ибзиа избоит, бзиа ирбоит, нас, рызегьы излакәанҷараӡоу. Мамоу, мамоу, аҟәаз ауп, ааи. Аҟәаз ауп. Егьи заа иҟало Волгоградка ҳәа иҟоуп, нас, уи арахь хәыҷык снахон иҟасҵоит, апырпыл, аца, аԥахә, аҵыбыр, аԥсуа итәы, ааи. Шәаӡак ухозаргьы, иналаҵаны ҳабацәа изыҟарҵоз еиԥш, абас. Ажәхьақәа ҳамоуп, иахьа, иахьа 15, 30 литр аҟынӡа ахш ҳауеит, ҳхала иаҳхьоит, бзиала уаабеит ҳәа иԥсы ианиоуҳәа, зегьы умазароуп, акы унанха, унаанха ақыҭаҿы. Зегьы умазароуп, зегьы уцаны аџьармыкьаҿ иаахәаны уи са сазыразӡам. Ус ҳармааӡеит, издыруам, нас ҳаргьы ус ҳхы мҩаԥаҳгоит. Амш еишәхашьшьы аусуразы иманшәалоуп, аха ақәаура ишналагара иҟоуп аҟнытә, аамҭа мгакәа ҳҭыхрақәа ирыцаҳҵеит. Ауҭра дгьыл ырмазеины аиҭаҳарада ус амамкәа ихиоуп. Аиҭаҳатәқәа ракәзар, еидгалан унапы ахьынаӡо ирманшәаланы ишьҭоуп. Алхаси сареи ҳцәажәара иацаҳҵеит ауҭрагьы аус адуло. Алхас, ани узыԥсырҟьаз аус саргьы акы снаус. Оо, умч ақәхозар сара мап сҳәар ушәома? Аиеи. Шьапқәа шәпа-шәпаӡа. Ишәпа-шәпаӡа аиҭаҳатәқәа роуп нас. Аиҭаҳатә уара иҟауҵо? Уи саҳәшьа иҟалҵоит, нас ҳаицхырааны ицыҟаҳҵоит. Ашәа иқәҵангьы иҟауҵоит? Ааи, ус саб исирҵеит, ус икьаҳә-маҳәны егьины ус иҟаҳҵаӡом. Иныҟоуҵа, иҟлахәҵәыраӡа иҟаны, ииашаны иҟаны, ҵыԥх иаҳа аамҭа аҽаԥсахеит, ҵыԥх маи азыҳәаны, уажәтәи иахьатәи амш азыҳәаны, 20, 27 ачислоқәа рзыҳәаны ашәҭра иаҿын. Аха хәыҷык сынтәа ахьшәашәара, егьи нас аамҭа хәыҷык ҽаԥсахт. 300 шьаҭа аҟынӡа иаҳҵоит, Анаида нас арххара цәгьоуп, ацтәы цәгьоуп, ирацәаӡаны ихалоит аҩада. Егьи Волгоградка ҳәа иҟоу ашьапы кьаҿуп. Уи 500 ҟаҳҵоит, нас, заагьы ҟалоит иара. Уи зегьы апомидор иазықәхо. Ааи, апомидор иазысхуан. Ари, нас, нас ари апомидор амацара ҳара сара ахәыҷқәа ыҟоуп, ара, нас, акы садҳәалоуп, аԥшьҩцәа аауеит, асцена аџьармыкьаҿ иаасхәаӡом. Иара убас изкны иҳамоуп, аԥшьҩцәа иҳадҳкыло аҿы, иара рызегьы абри ҳнапала иааҳрыхо. Даргьы ирдыруеит, нас, уи ихааиуагьы ирбарҭоуп, ашьтәа акәзар исшьо, ашьтәақәа са исымоуп. Коптит ҟаҵаны, нас ирҩаны, ашәа акәзар ҳхатәоуп иҳамоу. Ашәыра акәзар ус иҭажьуп, нас абаҳча зегьы, апомидор анаша зегьы ҳарҭ ҳхатәы ҟаҳҵоит. Макьана иҳалшоит. Ну, аԥсшьаҩцәа, нас, рхыԥхьаӡара удыруама заа? Уи, нас, уаҵәы иаараны иҟазар уаха иҳарҳәоит, 20-ҩык роума, 37-ҩык роума, 40-ҩык роума, ирацәаны иҳадаҳкылаӡом. Уи мышкы иааны ицома, мамзаргьы анҿасра ҳәа? Анҿасра иаангылоит, ф-комнатак сымоуп иҟаҵаны. Егьыс ҽнакала иааиуа урҭ, нас, иахьа иааиуеит, абри ҳқьабз рызегьы иаҳфо, иаҳжәо, изаҳжәо, абарҭ рызегьы ҳкультура, ҳҵас зегьы идҳарбоит, нас асааҭ 4-5 итәоуп, уи ашьҭахь, нас, ихынҳәуеит рсанаториқәа рахь. Ажәакала, аԥсуа ичеиџьыка. Аԥсуа ичеиџьыка идҳарбоит, ааи. Иԥхашьа-инҵышьа. Ааи. Ари, нас, уалагеижьҭеи кыр ҵуама? Ари, нас, уи в 2008 году аԥхьа абри застолье ҳанырҳәа, Литфонд аус зуан, Дом творчества, убра иҟаз дара аиҳабыра абра иааины ианырба ашьҭахь, нас Аԥсны ҳаауеит, ҳааит рҳәеит, абри шәқьабз, шәҵас, ишәфо, ҳара ҳасасцәа, ҳаԥсшьаҩцәа иаауа идҳарбар иҟалои ҳәа абас азҵаара ҟарҵеит, иааины ихырбаз, нас, уажәы ижәбоит, нас, ишыҟаҳҵаз, хәыҷык, нас, ҳнапы адҳкылт, уи, аӡахьы алыбаарҭа мардуанла иҟаҳҵеит, егьит, нас, ӡықәнагак ҳамоуп, убри идҳарбеит, егьит, нас, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла рхы рҽазыркуа иалагеит, нас, асанаториқәа рызегьы арахь рхы азыркуа иалагеит. Уи зымгӡыкәан ара сгәыла Кәасқьариа ҷкәын уа ихь ицо иалагеит, Алеиба ҷкәын иахь ицо иалагеит, изхысҳәаауа, аԥсшьаҩцәа адәықәлара ианалага абри ҳқьабз еиҳа рхы рҽазыркуа иалагеит, ирбар рҭаххеит, еилыркаар рҭаххеит аԥсуа анхаҩы иҟаиҵо дшыԥсуоу, занааҭс ими, ишԥаҟарҵо, рхы шԥеимырбырго астол аҿы, иржәуа, ирфо убри еилаҳкаахоит ҳәа. Нас уи бзиоуп, ҳардырраат, адунеи зегьы ҳардырраат, ҳазԥсоуқәа дҳарбароуми. Абаҳча бзиа имоуп Алхас, анапы шадкылоу умбарц залшом. Уахь ҳҿынаҳхеит ҳаиҿцәажәара иацҵо. Аҵәа ыҟоуп, аҳа ыҟоуп, аԥҳәыс ыҟоуп, нас абри аԥҳәысагьы ҟоумҵар ҟалаӡом, нас ҳаԥсуа итәоуп, асызбал, аҩаҵәа рҳәоит, аҟаԥшь рҳәоит, убрҭ рызегьы дара маншәаланы иҟалоит ара, нас адгьыл иара хыԥсҭа ҳазааигәоуп азыҳәан, влажность, аӡара амоуп азыҳәан, рызегьы маншәаланы иҟалоит, ахәырмақәа, 5-6 тонна ахәырма ҿаҳхуан. Ахәырма уи, Ааи. Ну, они плоские ҳәа ирҳәо ауп, нас ари обычай умак ҳазыманшәалаӡам азыҳәан ихысҵәоит, нас инхысҵәалакгьы ихасҳәон. Уажә убрахь ҳаиасит плоские ахь. Нас еиҳа иара џьара идәықәуҵозаргьы еиҳа аманшәалара амоуп. Аманшәалара амоуп. Ари жәытә какан. Абри жәытә какануп, ари, нас, ҳабду, сабду иеиҭеиҳаз ауп иҳәон, саб рыцҳа, саб 82 года ихыҵуан, адунеи аниԥсахуаз. Сабду, саб иеиҭеиҳауаз иҳәон. Даара ибзиоуп, иара абас напыкала абас иааибааит урхьӡылар, аҷараҳәа иаагәылшәон. Иманшәалоуп, ааи. Ари иара ахала иаан ахьӡ Лакьымсын иҳәан, саб исакьымсӡеит, нас иара шьашәыроуп, егьиуп, нас абаҳчаҿы ибзиоуп, агәараҿы шьоукы ибзиоуп рҳәоит, аха нас еиҭахымхаӡеит, абаҳчаҿы игылазаат иҳәан, иаха ара дҽарԥшӡеит цәгьала. Абаҳча кашьшьы, Хәланаҟызқәагьы, Аиеи, ани акосилка аҵкысгьы дара иаҳа идрыцқьоит, нас. Аҟызқәа? Аҟызқәа, абри, абра даалон, Афанасий ҳабатиушка, апап, иара исзааигеит абарҭ акәтаӷь, ашәишәи иаҵаҳҵеит. Ашәи иаҵаҳҵан, иахаҳҵеит. Белый лебедь ахьӡуп, Линда ахьӡуп. Аха дара хылаӡом, иҵоит акәымзар, ашәишәи иауҭхроуп. Ихылаӡом. Ааи, нас урҭ, абасеин аҭахуп рҳәан, абасеин рзыҟасҵеит. Нас, кәтқәак ыҟоуп, егьиуп, шәишәиқәак, нас, хынхаҩык еиԥш аҳәарақәа ыҟоуп, ажәқәа ԥшьба иаҳхьоу аҳәарақәа, нас, уахь иузцаӡом, ара иҭазароуп. Арҭ идрыцқьоит, егьиуп, нас, еиԥашәӡа ишыҟоу. Еиԥашәӡа иоуп, иашан. Ааи. Ана, Ацәыршәагагьы гылап, уи, Уи аума, абга арахь иааиуама, ақәыџьма ааиуама, абгалаџ ааиуама, аха абри акәтыхьшь аума, ҳақәнахит. Абра ижәбоит абыржәы ахәы картат икажьуп, иаха ашьыбжьон аилашәымҭа азыҳәан ашәишәи ирцаны ифаны икажьуп. Ну, ауам уаҳа. Абри аршәага, ацәыршәага ҳәа ирҳәо еиԥш, абри иқәҳаргылон. Аха ҳнаԥшы-ааԥшуеит уажәтәила, ҳагьҳбом макьана. Иацәшәама, сыздыруам. Аха даара иӷәӷәаны аԥхасҭа ҳанаҭеит. Абаҳчаҿ иҵегь ҳазлацәажәаша шыҟазгьы, ақәаура иалагаанӡа Алхас ижьҭрахь амҩа ҳақәлеит. Аҳабла ҳналсны, аҭырасқәа зхиааны иҟоу ажәытә чаирҭақәа ҳрывсны, 5-ҟа минуҭ рыла ҳнеит аҭыԥаҿ. Агәахәара дуӡӡа унаҭоит анапы зыдкылоу абаҳчақәеи аус зыдуло адгьылқәеи анубо. Ажьа аҵара џьабаас иацу, насгьы изакә ԥеиԥшу ирымоу аԥсуа ҩқәа ртәы далацәажәеит аԥшәма. Абри, нас, асорт аџьалешьа ҳәа иҟоуп. Ааи, аџьалешьа ҳәа иҟазоуп, абри ҳарҭеит аҳәынҭқарра ашәҟәы алашәырхәы ишәзааӡозар, шәнапы шәадкылан ишәзыҟаҵоз иҳарҭаз ауп, 4000 шьаҭа ыҟоуп абра. 4000 шьаҭа ыҟоуп, 1000 шьаҭа цитрон магараш ҳәа иҟоу азы, Анапа аҟынтә иааргаз ауп, ҩышықәсоуп излыҵуа. Иара, нас, ижәи, ахҵәашьагьы, ааӡашьагьы, нас, шәа ижәбоит, абыржәы иара иҿалараны иҟоу жәбоит исыҟоу. Ҩынтә алечение ҟасҵахьеит, бӷьыц пашәшәӡа исауа жәбоит, нас, шьоукы уажәы ахәшәқәа хаз-хазны иаарго иалагеит, Франциа аҟынтә рҳәеит, Ҭырқәтәыла аҟынтә рҳәеит, сыздыруам. Аха ҳара саб исирбаз еиԥш ауп, Акиреи аҵармақьи ауп иасҭо. Акиреи аҵармақьи. Знык абри аҩны аҽнынҵкны, ну, первая, вторая стадиа ҳаиныҟәо аҿы, убасҟан сера асҭеит. Вот аҩбатәраангьы сера амоуп. Аха иахьа ижәбоит изыҟоу, ицырцырцыруа, бӷьык хәыҷык амам, иҷыданы ичымазаҩу ҳәа егьубаӡом, рызегьы ажьымжәа хәыҷқәа абранӡа, макьана ҳабаҟоу, ииуль азыҳәан, июнь азыҳәан ауп ашәҭра, ашәҭра аҟынӡа ҽа ҩынтә алечение сыхҭәхоит. Агрономҵас, нас, ашәырқәа ыҟоуп, егьиуп, аха абри ажь иаҳа сшадсыҳәылт. Сшадсыҳәылеит, исымҳәаргьы иашаӡам, ҳаладырхәит иахьа сынтәатәи аҿы иҟаз абри Винные воды Абхазии ҳәа Никәа Ачба, даара агәахәара сымоуп сара, убри сахьадҳәалаз, убри аҿы сахьнеиз, алекциақәа рҿоума, иара участие аҿоума, нас ирыман ицеит, егьит, ҳҩқәа гәарҭеит, иҳагу ҳабзоу иара, иагу аҩы, аҵәыра, азлара иамақәоу рызегьы, убри зегьы хҭҳәааны иҳарҳәеит, иԥхьан ибзианы иҟаҳҵаратәы, аҷкәынцәа иалахәыз рызегьы агәахәара рымоуп. Уи анхаратәуп, уи аԥсуаратәуп. Уажәы акаҷыҷ игәарҭар рҭахуп абри генетически ҳәа иҟоу аҿы. Убригьы иааргар, иахьа акаҷыҷ аҿы 16-17 хкы ҟалеит, аха ицқьаны иара абри абриоуп ҳәа аӡәгьы макьана аилкаара цәгьоуп, нас ишәгәалашәоит, рызегьы иҵырхит, идырҩуеит, аха уажәшьҭа дара аԥшаара цәгьахеит аԥсуа жьқәа. Аԥсуа жьқәа. Ааи. Ааи, уажәы Кабарне ҳҳәоит, Мерло ҳҳәоит, Совиньон ыҟоуп, егьиуп, рызегь хаз-хазы иҟоуп, аха иахьатәи аамҭаҿы ажәытә ажьқәа ҳцәыӡт, аҳардан ажь абаҟоу иахьа? Иҟаӡам, иаҳцәыӡит. Иара акаҷыҷ акәзаргьы, иароуп ҳәа ишцқьоу иҳаздырӡом макьана. Иқәызгьы анападкылара ҳаҟәыҵт. Аиеи, анападкылара ҳаҟәыҵт. Лападкылара. Маӡақәас иамои абыржәы абри ажь аилыхраҿы, мамзаргьы ахәышәтәраҿы, ахәышәтәратәы уҳәеит иадукылаз, аха аилыхрашьа ҽакала иоуп абри маӡақәа. Ари уажәы иара ҳмырххи, абри аҟьамсар иаҵаз рызегь ҳарххит. Инҳархха ашьҭахь уажәшьҭа 10 мш, 12 мш рааны алечение ҟаҳҵон. Абыржәы иара иавҵиааз ҳәа иҟоу аҿы, абыржәы апасынкақәа абӷьқәа рҿы иааиз аҿы, аҩбатәи аҭел аҿы инеилагьоуп абарҭ авҵиаақәа анамҳхо, иара абӷьыбжьара. Ааи. Аха уажәтәи аҿы абарҭ амҳхроуп, абарҭ рызегьы, абарҭ заҟатәиқәа иамақәоу рызегьы ашьапы рыцқьатәуп. Аха ишьапы иаԥырхагатәуп. Ааи. Мамоу акымзаракгьы. Мамоу, мамоу, абри актәи аграф ахьамоу аҟынӡа абарҭ рызегьы ажь ҿазаргьы рызегьы амхтәуп. Нас аԥхьаҟа иаанужьуа уи ҳнарбоит абыржәы июнь азыҳәаны. Июнь азыҳәан. Егьырҭ рызегьы, абарҭ аҵаҟатәиқәа иамақәоу рызегьы ашьапы пашәшәӡа ирыцқьаны иааҳрыцқьоит, абыржәы ахԥатәи лечение аныҟаҳҵо аҿы имчымзаҩымхара азыҳәаны, ҽнак-ҩымш забыл абарҭ рызегьы амҳхуеит, ипашәӡа иаарыцқьаны, нас лечение ҳалагоит. Изамышәхуа абри, амч зегьы аҩадицаратәы. Ааи. Нас еиҭа абри есымша санхәыҷыз аахижьҭеи иамҳхуеит, аха ааи, ааи. Убри шԥоу? Ну, ари, лома, мамзаргьы абри февраль азыҳәан под ствол, ну, ствол лечение ҟаҳҵоит аҵармақьа акьыри, 3-процентный. Нас иара абри абыржәы аҿаҳәара аҩбатәи ааны ҳаналагогьы, иара абри ацәа зегьы абыржәы ибылны иҟоуп. Абарҭ арҵиаақәа анамыхлак, напыла абас ааҟалҵеит, рызегьы ижәбозар? Иамшәшәоит абас. Абри иара арҵиаа анамҳхо абас иааҳрыцқьоит. Идарамҵоит иҷыгәӡа, нас иара аҵармақьа иаблахьеит. Нас ахәы макьана рызегьы абыржәы февраль азыҳәан лечение аныҟаҵалакгьы, рызегьы амақәаз рызегьы иашьоит. Нас еиҭа арҵәыра адгьыл иарбан ианаало, ара, мамзаргьы ишԥакәу? Ара, нас, шықәсыкала знык иасҭоит сара, нас, арахә ҳамами? Ааи, ауац. Ауац. Ус абри аселитра рҳәоит, анитромофоскагьы, иара адгьыл бзиоуп ара. Адгьыл бзиоуп азыҳәаны, абри ауац заҵәык, ну, шьапыцыԥхьаӡа ведрак-ведрак ааҭаны иаакәакәан иааҟауҵоит ауп. Уаҳа икымзаргьы аҭахӡам, иара адгьыл ианаалт, адгьыл бзиоуп. Нас иара абыржәы иара здәықәло жәбоит, иҿоу ажьаҿы. Ааи. Иара адгьыл, нас, иҟаԥшьу адгьылоума, абри ажь ианаало адгьыл ҳәа хазны иҟоума, мамзаргьы иахьа иҭоуҳалакгьы ашьапы мацара ирманшәалан иҟауҵар убри иазхо? Иазхоӡом, иуманшәалароуп, хыблагь ианаалаӡом ажь. Ажь хыблагь инаалозар, хыблагь иҟарҵон. Аиеи, абри известняковый ҳәа ихыҟоу ауп. Ҳарҭ ҳа ҳҿы ара как чернозем ҳәа иҟоу аҿоуп. Абра нас усҟан ачаи ажәытә гылан, иқәгатәуп егьи, нас ҳнамыхәа, абардра аныҟала ашьҭахьоуп абри инықәҳха. Нас 60 шықәса раахеижьҭеи ачаи ихырҵәаз егьи агәамсам млеиуази, арҵәыра абри рыбзиахеит, иара ианаалеит. Ну, шәа ижәбоит ашьапқәа сыҟоу. Аҭаны, аселитра аҭанагьы нас са сазыразым. Ҵаазгьы ҟалеит, иалухи уара, Алхас, абри абра ажь ԥшӡаӡа иҟоуп, абри розақәа изеиҭоу ҳәа. Ну, уи иара ус иамоуп, абри инышәҭуа амомент азыҳәан, иара абри ажьҭраҿы лечение ҟаҳҵаанӡа, как индикатор ҳәа абри алепесток иԥхасҭахо иалагоит. Убри ала аҽаснардыруеит. Абри абра аболезнь иҟоу иҟаму. Иара ара, нас, ажьҭраҿы, ажьҭраҿы, ааи, ааи. Хыблагьы ус ауп, нас, изымдыруа уи издырӡом, нас, амала иара ԥшӡоуп, аиеи. Аха абри абыржәы, ааи, абри абыржәы исышәҭны исыҟоу ижәбо ауп. Абри абыржәы уаҵәы ашьҭахь, унашьҭахь егьи амшқәа ибзиахо иналагалагьы, нас, чымазарак абра абыржәы иҟанаҵар, нас, ақәа анлеилак ашьҭахь амш бзиахоит, аиспарение ҳҳәоит. Абарҭ алепестокқәа абыржәы абри еиԥш абас икҷо иалагоит. Игәилала иудыруеит. Ааи, нас унхыԥшылар иаразнак иубоит, иадырҽны ажь ухәшәтәуеит. Иааҵоит удыруеит. Ааи. Алхас, ари даҽа хкык. Ааи, ари абри ажь ашәқәакоуп, ажь ашәқәа ацитрон магарач ҳәа, иара зҿоу жәбоит, ажь аиқәаҵәаҿы иахылҵыз аҿы ҩ-бжьымжәак ҳаиԥхьаӡоуп, акаҿы иҿалоит ҳәа. Ара шәахәаԥш иҿоу. Ара иара ицәырҵыз аҿы хжьымжәак амоуп. Ааи, ҿыц ицәырҵыз. Аџьелешьа аҿоума, егьырҭ ажьқәа рҿоума, каберне аҿоума, мерло аҿоума, ҩ-бжьымжәак роуп иҿало. Ара хжьымжәак ҿалоит, абри асорт, нас, даара ибзиоуп, абри ашампански злырхуа ҳәа иалҵуа аҩы, абри роуп асорт. Шәхы шәахьынӡасырхәаз шәызхаз аҳәазшәа амш ақәаура иужьны иалагеит. Ҳара ҳҭыхрақәагьы ахыбрахь ииаҳгеит. Лаҵарамза нҵәарц рацәак агым, аха иџьоушьартә аҷыхь аҿоуп. Насгьы дзыԥшаҳәами егьа умҳәан, иқәсуаз аԥша Алхас дашьцылоуп, аха ҳара ахьҭа ҳааиҵанарӷәӷәеит. Аха ихааӡа ԥацха гәаны Алхас иҷкәын Алиас еиқәиҵаз амца ҳаԥсы ҳаланаҵеит. Алиас атуризм дадҳәалоуп, убри аҟынтә инапы злаку ауси ақыҭанхамҩеи шеилеигӡо атәы ҳзеиҭеиҳәеит. Сгәаанагарала, атуризми ақыҭанхамҩеи идҳәалоума ҳәагьы узыҳәаӡом. Ихадоу акгьы аҩбатәигьы, раԥхьаӡа игылоу Аԥсынра азыҳәан, уи ада абри ирымҳәои, напык, ҽа напык адгылар амч ӷәӷәа иоуеит ҳәа уи еиԥшуп, арагьы зау. Ари уахәаԥшуазар, аусура аганахь, абизнес аганахьла, имҿырԥаны иҟоуп. Абра сара исзаауа ԥсшьара, ма акрыфароума, ма инхароума, рызегьы раԥхьаӡа игыланы иазгәдууп абри ҳнапала иахьыҟаҳҵо, дара рхала инеины ауҭраҿы иааҿыхны, ма иааҵхны, ма акәтыҵараҿы инеины аԥхьа акәты иааҵхны акәтаӷь анаарго. Аҟынтәи уи нас уажәы зынӡаск имаҷуп иаҵшьны исҳәаз, аха егьыс иҵегь иаарҵауланы уахәаԥшуазар, ара иаурыхша маҷхома. Ачаи аганахьла уҳәозар, аҭаҭын аганахьла уҳәозар, егьыс нас аҵыҵындра абар ҳаԥхьа иқәуп. Ари уажәы зегьы ҟарҵаӡом, аха аригьы ахә амами. Аха убри аус аҿы, сгәаанагарала, аус адулоит ҳәа зхасҳәааз, иахьа имаҷӡам ауаа, ауҭраҭыхроума, абаҳча дуқәа змоу роума, ихырҭәҩуа, ихыргаша рымаӡам. Аԥхын ааиуеит, аџьармыкьаҿ инаргоит, аха ахә даҽакоуп иҟоу аџьармыкьаҿы. Аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы ианнеилакгьы, иаразнак ирацәаны ирҭахуп ирыдыркылар, усҟаара имамзар ҟалоит анхаҩы. Аҟынтәи убарҭ азҵаарақәа рҿы ирацәаӡаны аус адуланы аҭакқәа ҟалар, абри аарыхра акы, абаҳчоума, ауҭроума иадҳәалоу, иҵегьы ргәы зырҳаны аиҵыҵра ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Алхас иԥшәма Индира Лакоба ԥшьҩык ахшара изылааӡеит, хҩык аԥҳацәеи рашьа заҵәи. Иреиҵбу Анна ашкол дҭоуп макьана, 10-тәи акласс алыркуеит сынтәа, аиҳәшьцәа руаӡәк, Аманда захьӡу, Щукинка ҳәа изышьҭоу Москватәи атеатралтә институт далган, Фазиль Искандер ихьӡ зху, Аԥсны анҭыҵгьы зыҽхәаԥхьыӡ знаҩхьоу Аҟәатәи аурыс драматә театр аҿы аус луеит, дактрисоуп. Лусура иахҟьаны ишылҭаху еиԥш, лассы-лассы дзаалаӡом, иахьагьы ҳҭыхрақәа рҿы дҳақәымшәеит. Ахԥатәи рыԥҳа Амина ҩнра дцахьеит, аха иахьа ҳлабадырратә аҭагылазаашьа ҳауит. Лара дсахьаҭыхҩуп, лҟазара атәы маҷк ҳалацәажәеит. Ашкол саналга, сҭалеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟазара аганахьала. Сара, нас, икасмыжьӡеит, снапы алакуп, уажәы аус зуеит убри аганала. Ицсырҵоит ахәыҷқәа, иаҳҳәап, уажәы сара исымоуп 60 рҟынӡа ахәыҷқәа, ицсырҵоит убри аҟазара, сара издыруа. Ааи. Иарбан хырхарҭоу, нас? Сара еиҳагьы сгәы иазааигәоуп ҳәа сыԥхьаӡоит абри аԥштәы рацәа, иаҳҳәап, живопись, урысшәала иаҳҳәозар, ааи. Егьыс ахәыҷқәа ицсырҵоит иара аживописьгьы, арисунокгьы, еиуеиԥшым, нас, даараӡа ирацәоуп ахәыҷқәа аҟазара бзиа избо. Сгәаанагарала, ицсырҵоит, даргьы ргәы иаахәаны иныҟәоит, аԥхын иҟалараны иауп ацәыргақәҵақәа, ааи, ахәыҷқәа рхала дырхоит еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҿы. Иҵегь иаҳҭахуп ҳаԥхьаҟа ицәырҳаргалар рсахьақәа, рҩымҭақәа, сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа абзиарақәа ҳзыԥшуп ҳәа. Шәзаауа, шәынхашьеи шәынҵышьеи, абри ақыҭаҿ бахьизи, убри ианыԥшуама бҟазараҿы, ианыԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри быхәама бара? Ҳәарада, исыхәеит, нас ҳарҭ ҳахьынхо Аԥсынра, аԥсабара зыԥшӡоу шәхала ижәбоит, ижәдыруеит. Ҳара ҳқыҭагьы иамоуп аԥшӡарақәа, аҭыԥқәа ирацәаны. Урҭ рызегь сзаамырԥшызаргьы, иҟоуп усумҭақәак ихасырбаз. Нас абри ақыҭа ҳахалааӡаз, ҳабдуцәа, ҳабацәа иаҳдырбаз, уигьы ҳхашҭӡом, сгәаанагарала, иҟоуп сахьа, ара имаҷуп исымақәоу, иҟоуп, нас, ацәыргақәҵақәаз ирысҭақәаз, сгәы иаанагоит, убри рызегь аасырԥшит убра ҳәа. Еилкаау усуп, шәҭыла иҩычоу, ашҭа гәара дшамоу аԥшәма ԥҳәыс бзиа, аҳәоуеиқәшәара аҭаацәа рыҩныҵҟа аԥхарра изыбзоуроу Индира лоуп. Аԥшәма ԥҳәыс маҷк ҳлыҿцәажәеит ишылымуазгьы. Ихаҳҩогьы ҳа ҳтәоуп, иаахәаныгьы хаҳҩаӡом, атамоума, феихоума, ацоума, ҳа иаҳтәуп зегьы. Мандарина сезон анаау, мандарина хызҩоит, аҟабақ иалхныгьы иааҳҵит сынтәа сок. Убас иҳалшо ҟаҳҵоит, ҳазегь ҳаицхыраауеит, сымацара ара сахьӡаӡом, Ишәҭаххаргьы, шәыхьӡаӡом, егьа сыхьӡаӡом, ақыҭаҿы, ақыҭатәы шәа ижәдыруеит, аусурацәа заҭаху. Амала, напеилаԥса. Ишыхәыҷӡаз иашәыршьцыло, мамзаргьы, ус хәыҷык рхала, нас, ианахбыџха, рхала ирҭахны шәыцхраара иалаго. Уи санхәеи сабхәеи роуп ари зегь зыбзоуроу, са сымацара исыбзоуроуп сҳәар, уи иашаӡам. Убарҭ рмахәҿала иаарҵаз ауп абри иахьагьы ижәбо зегьы. Ҳара нас иаҳзацҵоз ацҳҵеит, иашоуп, аха убарҭ роуп ааӡара, сара нас, иашамзар ҟалап, сыхәыҷныгьы саанагеит, 19 шықәса ракәын исхыҵуаз. Университетгьы Урыстәыла акәын сахьҭаз, зегь сзымдыруазаргьы ҟаларын, сыхәыҷқәагьы санхәа лоуп, иҭабуп ҳәа уахь иаудалхымзаат, иҭабуп ҳәа исҳәар сҭахуп. Убри лоуп иаҳараӡак ааӡара иныхәыҷыз нахижьҭеи. Нас саргьы нас иааҳҵоз рбон, иҳадгылеит, иаашьаӡом. Иахьа ҳазегьы иҳалшо ҳаицхырааны ауп изааҳҵо, аӡәы иԥсы ишьо, аӡәы ус иоуа ус ақыҭаҿы иауӡом, убасоуп. Ажьҭра бзиа змоу иҩцарагьы гәцаракны дазнеиуеит. Ҳазҭоу аԥшәмацәа аби аԥеи рнапала мацара рыҩцара еиҿыркааит. Еизыргаз ахаҳә еилаԥса ҭӡамцқәа ирыдуп. Алиас иаҳзеиҭеиҳәеит уи аҭоурых. Ари аҩцара шықәсык ала акәӡам изааҳҵо, ара аус рацәаӡаны, аамҭалагьы амчгьы аҵаны иауп, избанзар абра икыду ахаҳә амацара иуҳәозар, Аԥсны ихынаӡааӡо сҳәаратәы абас азин сымоуп, аӡиасқәа ииасуа рҟынтәи акакала ҳахәаԥшны, изаны, ишәаны, асахьақәа ианқәоу игәаҭаны, ара игәашәҭо сыздыруам, нас иҵегьы иааригәаны шәахәаԥшызар, баша ус ишкәакәаны ма еиқәаҵәаны иҟоу ахаҳә ыҟаӡам. Рызегьы акака рнуп, сахьак рымоуп. Ари саби сареи анапыла абра уахгьы-ҽынгьы ҳадтәаланы, акакала аҭыԥ иахьҭагылоу игәаҭаны иҟаҳҵон. Аха уи рызегьы аԥшӡароуп. Егьыс азыҳәан игәоуҭозар, иҵегьы инырҵаулан иаҳҭахын иҟаҳҵар иара, избанзар иҵегьы ихьшәашәаратәы, ихьшәашәаӡа иҟалар азыҳәан, аха аҭыԥ ахьықәынхогьы гәамаҵамақәа амоуп, ацаҟьроуп, ара излаҳалшоз ала ирҵаулан иҟаҳҵеит. Аха ари аҟны ҳаангылаӡом, иҵегьы иааиҵыхны ажьҭраҿы иҟаҳҵар ҳҭахуп, убри азы алшара Анцәа иҳаиҭап ҳәа сгәы иаанагоит аԥхьаҟа. Иахьа ҳазҭоу аԥшәмацәа ирҿуҵааша маҷӡам. Зегь раԥхьа иргылан махәҿала аусура иацзароуп маанала аусеиҿкаара, ҟазарыла азнеира, ҭаацәала ҳәоуеиқәшәарыла аусеицура, ухы ныӡга-ааӡго, сара саатәап, даҽаӡәы иҟаиҵаат ҳәа акәымкәа, досу иибаз рҽеиуа, аӡәы дазхьымӡо, уара уанахаҵгыла ауп абас еиԥш иҟоу алҵшәа ануауа. Ашәарыцара иадҳәалоу Анцәа лшара ҳаиҭар мышкызны џьа ҳаибабаны ҳаныҟалалакгьы, шәарахк ҳаманы ҳанаауа 14 рашәа ҳҳәап. Уажәы абри раԥхьаӡа ашәаҳәара саналагоз исаҳаз бзиа ибаны иахьанӡагьы исҳәо ашәа сыцхраар хәыҷык иаҳҳәап ҳәа сгәы иаанагоит. Уалагар. Абас ҳаҭыр зқәу анхацәа, реиҳа иӷаруа аԥсуа нхаҩ иахьа ҳазҭоу аҭаацәа рынхашьа инхашьазаап, ҳазҭоу аԥшәма ихьӡарақәеи илшарақәеи ҳәаадахаат.